האלט מיר, האלט מיר דא אזוי. לאמיר לערנען, לאמיר זען וויפיל מ'קען דא אנקומען. אונז האבן נעכטן אנגעהויבן זען וועגן די צוויי עמודים וואס זענען געווען אין די בית המקדש, האבן געהייסן, מ'האט נאכנישט געזען וויאזוי מ'האט וויאזוי מ'האט זיי גערופן. למעשה אזוי, פון דא ביז סוף פון די פרק רעדט מען וועגן מאכן פיר, מען רעדט פון נחושת, וואס האט מען געמאכט מיט נחושת? so האט מען געמאכט מיט דעם אפאר זאכן, ערשטנס האט מען געמאכט מיט דעם צוויי עמודים, אין די בית המקדש איז געווען צוויי עמודים, יעצט די function פון די עמודים זענען נישט געווען צו האלטן די דאך, ווייל די דאך איז געווען דרייסיג אמות, די עמודים זענען געווען אכצן אמות הויך, so עס האט נישט גע, ס'האט נישט קיין שום architectural purpose, דאס איז נאר פאר לשם די זאך אליין. וואס איז דער function? איך האב נישט קיין מושג. איך גלייב נישט אז anyone ווייסט, אבער לאמיר רעדן דערפון אביסל שפעטער. so, ס'איז דא צוויי עמודים. חוץ פון די עמודים האט מען געמאכט א ים. א ים איז א ים שעשה שלמה, דאס איז געזעצן אין די בית המקדש אויף די רעכטע זייט ווי מ'איז אריינגעקומען, איז געווען א ים. יעצט די ים איז געווען basically א ריזיגע מקווה, ווי כהנים האבן זיך געקענט טובל'ען אפשר, ס'איז נישט געווען זייער הויעך אבער ס'איז געווען איך ווייס פינף אמות הויעך, די ים איז געזעצן אויף די dimensions פון די ים קען מען זען אין די פסוקים, ס'איז געווען צען אמות אזוי דהיינו דרייסיג אמות ארום, בעצם ס'איז געווען צען אמות פון זייט צו זייט, ס'איז געווען פינף אמות טיף, עס איז געזעצן אויף 12 אקסן, קופערנע אקסן, יא 12 אקסן, דריי פעסן יעדע זייט, און אויף דעם איז געזעצן דער ים. דאס איז די צווייטע זאך וואס מ'האט געמאכט פון קופער. 12. ווי איז מען ארויפגעגאנגען אריין? דריי, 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 דריי. ווי איז מען אריינגעגאנגען אין די צייט? מסתם געווען א לייטער. יעצט, דאס איז די ים שעשה שלמה, ים של שלמה. יעצט. ריזיג. איז געווען אין די bath. נאכאמאל, ווי דו רעדסט פון, ניין, פון זייט צו זייט איז וואס 25 פיס. צען אמות, יא. עס איז רינדעכיג אבער, יא? ס'איז א רינדעכיגע זאך, ס'איז פינף אמות טיף, יא וויפיל איז דאס? לאמיר זאגן אויך פינף אמות. יא בערך זיבן אכט זיבן אכט פיס. בקיצור, איז דאס, okay, נאכדעם איז געווען מכונות. מכונות זעט אויס ווי ס'איז געווען אין, מ'האט געמאכט צען מכונות, און יעדע איינס פון זיי מכונות זענען געווען עפעס א א cart sound עס ווי sort of, אין דעם האט מען געלייגט א כיור, so עס איז געווען צען מכונות און צען כיורות וואס מען האט געמאכט, יעדע כיור די כיורים האט מען גענוצט די וואסער וואס מען האט אנגעפילט פון די ים לכאורה, אדער פון די source ווי די ים האט גענומען די וואסער, און דאס האט מען גענוצט אויסצואוואשן די קרבנות, מען האט געברענגט א קרבן, מען האט געדארפט א part פון די קרבנות, פון נאך מען האט עס גע'שחט'ן און מען האט עס געעפנט, און ס'איז געווען א אנדערע כיור וואס דארט האט מען זיך געוואשן די הענט און די פיס, דאס איז מסתם די כיור פון משה רבינו, און נאכדעם איז געווען נאך צען כיורים וואס זיי האט מען גענוצט צו אויסוואשן די קרבנות, צען איז געווען אויף די רעכטע, פינף איז געווען אויף די רעכטע זייט פון די בית המקדש, פינף איז געווען אויף די לינקע זייט פון די בית המקדש. דאס זענען געווען די זאכן וואס מען האט געמאכט פון קופער, די עמודים, די ים של שלמה, די מכונות, מכונות איז basically די וואגן פון די כיור און נאכדעם די כיורים. און נאכדעם כל מיני כלים פון די בית המקדש וואס מען גייט אויסרעכענען שפעטער. יעצט, איך גיי זאגן נאכאמאל, די ווערטער דא, די designs, די measurements, יעדע זאך איז ביטער ווי די גאל צו פארשטיין די פסוקים, און איך פארשטיי עס נישט אזוי גוט, מ'וועט זען, לאמיר זען ווי מ'וועט אנקומען. וישלח שלמה פסוק י ג, וישלח שלמה המלך, המלך שלמה, ויחז חירם את צור, ער האט די זעלבע נאמען ווי די קעניג, בן איש אלמנה היא, ומטה נפתלי בו, ואיש צורי חרש נחושת, מ'האט שוין געזען נעכטן, וימלא את החכמה ואת התבונה ואת הדעת לעשות כל מלאכה בנחושת, זייער ענדליכע לשון וואס די פסוקים נוצן אין אין די וואכעדיגע פרשה פאר די פאר בצלאל, על כל פנים, ויבא אל המלך שלמה ויעש כל מלאכתו. יעצט, ויסר את שני עמודים נחושת, ער האט געמאכט די צוויי עמודים, שמונה עשרה עם. פרק ז' פסוק ט ו, ויצר את שני עמודים נחושת, ער האט געמאכט צוויי ריזיגע pillars פון נחושת, שמונה עשרה אמה קומת האחד, עמוד האחד, איינע פון זיי זענען געווען אכצן אמות, אויך די אנדערע, אבער איינע פון זיי גייט מען רעדן פון די הייך, די אנדערע גייט מען רעדן פון די diameter פון ווי ברייט ס'איז, איז איינס איז געווען הויך אכצן אמות, אויך די אנדערע איז געווען הויך אכצן אמות, וחוט שתים עשרה אמה יסוב את העמוד השני, און א חוט, א שטריק פון 12 אמות, דאס איז צו מעסטן, basically די אנדערע איז געווען 12 אמות ארום און ארום, וואס דאס איז ווי גרויס פון זייט צו זייט? ניין? ניין, ס'איז פיר. ס'איז פיר, יעדע זאך איז דריי מאל. די די דאס איז דאס איז די חשבון, ס'איז אביסל ס'איז אביסל ווייניגער, איז אביסל מער, so ס'איז געווען אויב ס'איז געווען בערך פיר אמות גרויס, אויב ס'איז געווען פיר אמות גרויס איז עס איז עס עס איז געווען ווייניגער, so ס'איז געווען 12 אמות, ער זאגט די שטריק איז 12 אמות, אויב די שטריק איז 12 אמות איז נישט פיר גאנצע אמות איז three point seven אדער three point eight איז איז עס איז עס גרויס פון זייט צו זייט, so דו רעדסט פון פון לאמיר זאגן פינף א האלב פיס די דיקקייט, די ארום און ארום, איז פינף א האלב פיס, און די הייעך רעדט מען פון איך ווייס דרייסיג פיס. על כל פנים איז דאס איז געווען די עמודים. יעצט, אויף די top פון די עמודים איז געווען די די כותרות, יא דאס האט מען געשמועסט, די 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 נישט די beam, די קרוין פון די beam, יא אויף די beam זיצט אזא, דאס איז די beam, יא יעצט on top פון די beam זיצט א גרויסע זאך מיט א design, מיט א דאס, יא די top פון די beam, יעצט די כותרת איז נאך פינף אמות הויעך, ס'איז פינף אמות הויעך, און זאגט ער אזוי, ושתי כותרות האט ער געמאכט אויף די, דעמאלטס איז קען זיין אז מלשון כתר, ס'איז אזוי ווי א כתר וואס זיצט אויף די אויף די top, עשו לתת על ראשי העמודים מוצק נחושת איז געווען געמאכט געגאסן פון נחושת, חמש אמות קומת הכותרת האחת וחמש אמות קומת הכותרת השנית, זיי זענען פינף אמות הויעך. יעצט, סבכים, מעשה סבכים גדולים מעשה שרשראות לכותרות על ראשי העמודים. סבכים. שבעה לכותרת האחת שבעה לכותרת השנית, זיבן סבכים, וואס ס'מיינט, רש"י זאגט ס'מיינט אזוי ווי leaves, אזוי ווי date palms, אזוי ווי די leaves וואס קומען ארויס, די גרויסע שיינע ריזיגע leaves וואס קומט ארויס, איז on top פון די כותרת איז ארויסגעקומען זיבן אזעלכע leaves, גרויסע ריזיגע שיינע leaves פארשטייט זיך געמאכט פון נחושת. איז דאס איז ארויסגעקומען פון די top און נאכדעם איז געווען designed אויף די כותרת איז געווען designed מעשה שרשראות intricate designs וואס זעען אויס אזוי ווי chains און אזוי ווי אנדערע פארשידענע שיינע designs דאס איז געווען אויף די כותרת און again די כותרת איז פינף אמות הויך ויעש העמודים ושני טורים סביב על הסבכה האחת לכסות את הכותרות אשר על ראש הרימונים וכן עשה לכותרת השנית so ס'איז דא דא רימונים. יעצט האט מען אנטדעקט רימונים אויך, so ס'איז דא לכאורה א design פון רימונים ארום די כותרת, ארום און ארום, און צוויי שורות, צוויי שורות פון א design, אשר על ראש הרימונים. איין מינוט. so basically ווי ס'זעט אויס איז אזוי. אז די גאנצע זאך האט אויסגעזען, ס'איז דא א א כלי, א גרויסע כלי, אויף די top, אויף די top פון די כותרת איז געזעצן עפעס א וואס זעט אויס ווי א vase, דו רעדסט פון פינף אמות גרויס איז די זאך, so ס'איז נישט אזוי, ס'איז דא, אפשר איז דא, דא איז דא א א א platform, און דא קומט ארויס, אזוי זאגט רש"י, א גרויסע basin אזא, און אויף דעם קומט ארויס שיינע זאכן פון די top, און די גאנצע, וואס זעט אויס ווי א vase, און אין די top קען זיין קומט ארויס די לולב העגבנים, און די גאנצע זאך זעט אויס אביסל אזוי ווי א רימון, נישט אזוי ווי מיין beautiful picture, אבער דו קענסט זען ווי אזוי דאס ווערט, און נאכדעם איז דא אויף דעם שורות, צוויי שורות פון designs, intricate designs פון קופער. okay. וכותרות אשר על ראש העמודים מעשה שושן באולם ארבע אמות. so ס'איז ארויסגעקומען אין די אויף די אויף קען זיין די part לאמיר זאגן דא איז די עמוד איז דא איז דא כל מיני designs פון flowers דאס איז די מעשה שושן אזוי ווי flowers איז דארט איז דאס פיין. וכותרות אשר שני עמודים גם ממעל מלעומת הבטן אשר לעבר הסבכה העכער די די platform וואס איז on top פון די עמוד, איז דא רימונים מאתים טורים סביב על הכותרת השנית. סאו זעהט זיך אויס אז ס'דא קליינע רימונים אפשר, designs, intricate designs פון רימונים, 200 פון זיי ארום אויף צוויי שורות אויף ביידע פון די pillars, אויף די top פון די pillars. ויקם את העמודים לאולם ההיכל, ער האט אויפגעשטעלט די צוויי ריזיגע עמודים אין די היכל, ויקם את העמוד הימני ויקרא שמו יכין, ויקם את העמוד השמאלי ויקרא שמו בועז, ער האט זיי געגעבן נעמען, יכין מיינט אוועקשטעלן, בועז מיינט גבורה, שטארק, וואס איז די function פון די צוויי זאכן? איז פשטות האט עס א mystical function, אזוי ווי איך האב נעכטן געזאגט, אלע להבדיל אלף אלפי הבדלות, אין די temples פון אלע עבודה זרות אין די Near East וואס מען האט געטראפן אין אשור, אין בבל, און אין ארץ ישראל אליין פון די כנענים, זיי אלע האבן דאס, איז פשט עס איז געווען געוויסע כוחות וואס מענטשן האבן פרובירט צו channel ען, יעצט די בית המקדש להבדיל איז אויכעט. אנשטאטס געבן געטליכקייט צו די עצם כוחות איז אלעס בטל צו די אייבערשטער, אבער פארשטייט זיך די idea פון די בית המקדש איז צו channel ען געוויסע כוחות אויף די וועלט, אראפ ברענגען די אייבערשטער'ס השגחה אויף די וועלט, אזוי ווי למשל די מנורה און די קרבנות, די אלע זאכן האבן די גוים אויכעט געטון, נאר די idea איז אז די גוים האבן געזען האבן עס געטון פאר עבודה זרה און זיי האבן געגעבן א תכלית פאר די עצם זאך, זיי האבן געהאלטן אז לאמיר זאגן זיי גייען זיי געבן די געטשקע צו עסן, און די אידן האלטן נישט מען געבט די אייבערשטער צו עסן, אונז האלט מיר אז אונז פארברענען מיר די קרבנות, ס'איז לריח ניחוח לה', די אייבערשטער עסט עס נישט, די אייבערשטער דארף עס אפילו נישט, אונז דארף מיר עס, אבער ס'איז ענדליך, ווייל אונז אונז deal ן מיט די זעלבע פראבלעם, יא דער גוי פארשטייט אויך, דער גוי דעמאלטס וואס האט געזען די די געטליכקייט אין די וועלט האט אויך אין זיין temple פון זיין געטשקע האט געמאכט צוויי עמודים, איינס לאמיר זאגן קעגן די זון איינס קעגן די לבנה, right? אבער דאס איז א מהלך וואס איז דא אין חזל וואס די functions פון די צוויי זאכן זענען, און די אמת איז אז די זון און די לבנה האבן באמת יונק געווען א כח פון די געטליכקייט פון די צוויי עמודים, ווייל דאס מ'האט עס געמאכט איז כאילו די אייבערשטער גיבט אדורך, ווייל דאס זענען די למעשה די זון און די לבנה זענען געבן חיות פאר די וועלט, יעצט פארשטייט זיך די חיות קומט פון דא, פארקערט דאס איז די point, די point איז די זון און לבנה זענען יונק זייער חיות פון די בית המקדש, און נישט אז נישט אז די מען מאכט פעולות אין די בית המקדש צו worship ן די זון און די לבנה, ס'איז פונקט פארקערט, ס'איז אז מען channel ט חיות כאילו אז אז ס'קומט ארויס פון דעם, על כל פנים איז די idea אבער זיכער האט דא עפעס א mystical function, ס'האט זיכער א function בפנימיות סודות ריזיגע סודות וואס די זאכן זענען קעגן, מלכותא דארעא, מלכותא דרקיעא, די זון, די לבנה, און און על פי קבלה איז דא ריזיגע ריזיגע הסברים אין דעם, אבער על כל פנים די הסברים אין קבלה זענען מתבקש, meaning ס'מוז דא זיין עפעס א הסבר פארוואס מ'מאכט random pillars פאר קיין שום צורך אין די וועלט, ס'האט נישט קיין שום function, איז aesthetically קענסטו מאכן טויזענט זאכן, ס'איז אפילו נישט פאר aesthetics, so ס'איז לכאורה ממש לצורך דעם, עד כדי כך און דו זעסט אז מ'געט זיי נעמען, יא מ'געט נעמען, ווער געט נעמען פאר זאכן? יא דו קענסט מענטשן וואס נעמען זייער קאר, איך קען איינער וואס געבן א נאמען פאר זיין קאר, כ'מיין ס'איז ס'איז אביסל א disturbed זאך צו טון, יעצט אבער so אז מ'געט א נאמען פאר pillars איז פשט איז אז ס'טראגט אין דעם א טיפע משמעות. ועל ראש העמודים עשה שושן, ס'האט ווי ס'איז שוין געשטאנען פריער אז ס'האט flower דאס ותתן מלאכת העמודים, פיין, מלאכת העמודים איז געענדיגט. נאך די עמודים האט מען געמאכט ויעש את הים, מוצק, אויסגעגאסן א ריזיגע bowl, א ריזיגע pool פון נחושת, דו כאפסט וויפיל נחושת מ'רעדט דא פון, יא? דו רעדסט פון ריזיגע ריזיגע dimensions. עשר באמה משפתו עד שפתו עגול סביב, צען אמות רינדעכיג ארום, צען אמות פון זייט צו זייט, וחמש באמה קומתו איז פינף אמות טיף, וקו שלושים אמה יסוב אותו סביב, און פארשטייט זיך, יעדע זאך איז דאך דריי מאל, אזוי ווי מיר געזען פריער מיט די דריי מיט די 12, אזוי ווי דו ווייסט plain פון יעדע calculator קען עס דיך טון פאר דיך, ס'איז דריי, ס'איז נישט דריי, ס'איז כמעט דריי, ס'איז ניין ס'איז דריי מיט אביסל. איז איז די איז אויב ס'איז צען אמות פון זייט צו זייט איז עס דרייסיג אמות ארום און ארום, ופקעים מתחת לשפתו סביב סובב אותו, ס'דא געוויסע פקעים, קיינער ווייסט נישט וואס דאס איז, אונטער דעם איז דא געוויסע designs אונטער די lip פון די top, אונטער די top, אונטער די top איז דאך דא א lip ארום און ארום, יא, ס'איז רינדעכיג, און און נאכדעם אזוי ווי א בעכער, יא, נישט א בעלזער בעכער, ווייל די בעלזער בעכער האבן נישט קיין lip, אבער די אנדערע בעכער, ס'קומט אביסל ארויס פון די top, איז דא אין דעם א design איז געווען אונטער דעם, מתחת לשפתו סביב סובב אותו עשר באמה, לאמיר זאגן ס'מיינט, אפילו איז לכאורה א דוחק, אבער אזוי זאגט דער רלבג על כל פנים, ס'איז געווען צען אזעלכע פקעים designs, שיינע מיני designs, אין יעדע אמה, מקיפין את הים סביב, שני טורים הפקעים יציקה ביציקתו, ס'איז נישט געווען מ'האט צוגעלייגט די design, בשעת מ'האט עס אויסגעגאסן האט מען אין די mold, ס'איז נאכנישט געווען קיין mold דעמאלטס, מ'האט עס געמאכט אין די קרקע לכאורה, א ריזיגע, מ'האט עס אריין געגאסן אין אזא זאך, אבער מ'האט שוין געמאכט אין די design די צוויי שורות פון די פקעים אונטער די lip. יעצט, די ים איז עומד על שני עשר בקר. ס'איז געשטאנען אויף 12 בקרים, אונז האבן שוין גערעדט וועגן די function אז בקר איז א ריזיגע function אין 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 די גאנצע זאך. אונז האבן מיר די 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 עגל, סיי וואס די אידן האבן געמאכט, סיי די עגל וואס ירבעם בן נבט האט געמאכט, און אונז ווייסן מיר אז די מרכבה עליונה, איינע פון די חיות וואס ער רייט אויף איז כרובים, איז א שור, און מען ווייסט אויך דו האסט די 12 שוורים, און דו האסט די כרובים וואס זענען שוורים לויט כמה שיטות ראשונים וואס די אייבערשטער האט געלייגט אינדרויסן פון גן עדן, ס'איז זייער א important. כרובים on top פון די ארון. כרובים on top פון די ארון ווייס איך נישט צו ס'איז געווען אקסן. איך זאג אז איך זאג אז ס'איז געווען אקסן. אזוי מיין איך. אזוי האב איך געזאגט, וועגן דעם האב איך געשמועסט דערפון. על כל פנים, איז דא זעט מען אז דא איז עומד על שנים עשר בקר, שלושה פנים צפונה, שלושה פנים ימה, שלושה פנים נגבה, שלושה פנים מזרחה, והים עליהם מלמעלה וכל אחריהם ביתה. meaning די back פארשטייט זיך זעט מען נישט, די backs אלע touch ן זיך לאמיר זאגן, און נאר די קעפ שטעקן זיך ארויס, meaning די front פון די גוף מיט די קעפ מיט די צוויי front פיס, און דאס, און זיי אלע face ן דריי אין יעדע direction, וואס טרינק געזונטהייט, מאך הויכע ברכה, יעדע דריי אין יעדע direction, און אויף דעם זיצט א ריזיגע ים, און דאס איז דאס איז די ווען דו קומסט אריין גלייך אין די בית המקדש, ועביו טפח, ושפתו כמעשה שפת הכוס בערך שושן, 2000 בת יחיל, ס'טראגט אין זיך 2000 בת, בת איז א געוויסע measurement, איך געזען א mathematician מאכט די חשבון, ס'האט געטראגן אין זיך 33 טויזנט לירות וואסער, איך ווייס נישט וויפיל דאס איז אין gallons, אבער דו רעדסט פון א גרויסע מקווה. פיין. דאס איז די ים שעשה שלמה. נאכדעם איז געווען די, איז דא מנין דא? מ'קען דאווענען מעריב שוין? וויפיל חברה איז דא אינדרויסן? פיין, און נאכדעם איז געווען די מכונות. מכונות זענען געווען די די וועגעלעך וואס אין דעם האט מען געלייגט די כיור. מען האט געמאכט צען כיורים האט שלמה המלך געמאכט. כמעט 9000 gallons. 9000 gallons. Okay. ס'איז אסאך? נישט אזוי סאך, ס'איז אסאך. יא, נישט אזוי סאך. ס'הייסט לגבי א פ, ס'ווענדט זיך לגבי וואס. ס'הייסט ס'איז אסאך. פאר א bottle וואסער איז עס אסאך. שאלה איז פאר וואס דו רעדסט. איז. פאר א pool איז עס נישט קיין סאך. ס'איז נישט קיין סאך, sound זייער קליין גראדע. א pool איז פערציג טויזנט gallon, א דרייסיג, פערציג. Okay, but דאס איז דאס איז אין א כלי, דאס ליגט אויף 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 אקסן, דאס איז נישט קיין pool וואס איז אריינגעגראבן אין די ערד. יא אבער דעמאלטס, ס'קען זיין פינף אמות. יא וואס איז נאר וואס איז נאר. Okay, פיין, לאמיר גיין. איז ארי אפשר האט ער האבן דא די numbers וויפיל וואסער עס האט? יא? Okay, לאמיר דאווענען, איין מינוט. מארגן גייען מיר זעהן. מ'רעדט שוין דא פון שושן הבירה, so מ'דארף טאקע אנהייבן די מגילה. מ'גייט אם ירצה השם אנהייבן נעקסטע וואך די מגילה. אבער פאר יעצט גייען מיר דא בלייבן שטיין, און מארגן וועט זעהן וועגן, מארגן וועט מען ענדיגן אם ירצה השם די פרק. מ'וועט ענדיגן די כיור מיט די דאס, מ'וועט ענדיגן די פרק, next, אדער מארגן אדער טאג שפעטער, נעקסטע וואך אם ירצה השם גייט מען לערנען מגילת אסתר, און כ'האף אז ס'זאל זיין זיין וואס צו רעדן. אבער זאל מען דארף קומען אז נישט וועט זיין צרות. וואס איז דאס אויס? ניין.